Nakadapa asin dain ang buhay kan madukayan kan sa iyang katrabaho ang sarong parauma sa barangay Exiban, Camarines Norte, alas 7 ng aga kaining Domingo, Nobyembre 3. Binisto ang 57 anyos na biktima na residente kang naunang bita na barangay asin trabahador sa sarong coconut plantation kung saan siya nadukayan. Sarong opisyal sa naunang bita ng barangay ang nagpaabot din sumbong sa kapulisan dapit sa sinapo kan parauma. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Augusto Manila, ang hepe kan Labo Municipal Police Station, sarong tama nin bala sa angog ang sinapo kan biktima. Hastangon yan, blanco padaasinda sa kung ano ang posibleng motibo sa panggagadan. Sa presente po, nasa case build up pa, so hindi pa tayo early po na magpalabas na po agad tayo kasi nasa case build up pa po yung ginagawa ng natin, ng operatiba o yung investigador natin doon sa area po. So later on maibibigay din po natin pag na-camp up na po yung result ng investigation. Part pa po ng investigation natin na tinitingnan po natin lahat ng aspeto, ng angulo para lahat naman po yan mahimay-himay natin kung sino ang pwedeng maging person of interest natin doon sa pangyayari. Sa presente, nakapatentina ang bangkay kan biktima sa sarong funeral home sa Banwaan nin Labo, mantang padagos man ang pigkukondusir na investigasyon kan Labo MPS, ngani matawan linaw ang nangyari sa biktima asin matawan ini nin hustisya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.